Helo Brant, fi sy'n darllen stori cyn gwely i chi yr wythnos hon. Enw'r stori yw y plentyn nad oedd am gysgu. Beth ydych chi'n sylwi am y clawr tybed? Mae teigr mawr ar y clawr, yn gorwedd ar wely, ac mae plentyn bach yn gyrru car. Tybed beth sy'n digwydd yn y stori? Dewch i ni gael gweld. Amser gwely, meddai mam. Nac ydi ddim, meddai plentyn a oedd yn chwarae yn ei gar. Mae hi dal yn olau. Ond mae hi'n olau'n hwyr yn yr haf, meddai mam. Ychydig yn hwyrach. Amser gwely, meddai mam. Nac ydi ddim, meddai'r plentyn a oedd yn chwarae yn ei gar. Rydw i am aros ar fy nhraed drwy'r nos. O, na gwyt ddim, meddai mam. Ond taniodd y plentyn ei gar, ta-ta-ta-ta-rym, a gyrru i ffwrdd mor gyflym ag y gallai, ac ni allai mam ei ddal. Cyn bo hir, daeth y plentyn at deigr. Beth am chwarae rhio, holodd y plentyn. Ond roedd y teigr yn rhy flinedig. Amser chwyrni, nid amser rio yw'r nos, meddai'r teigr gan agor ei geg yn gysglyd. Tyd nôl yn y bore, cawn chwarae bryd hynny. Felly, i ffwrdd ar plentyn, t-t-t-t-t-rym, nes y daeth at gatrawd o filwyr. Beth am fatio, holodd y plentyn. Ond roedd y milwyr yn rhy flinedig. Amser i freuddwydio, nid amser i fartio yw'r nos, meddai'r capten. Rydyn ni ar ein ffordd yn ôl i'n castell, fel y dyletithau fod. Ond oedd ar y plentyn ddim eisiau gwneud hynny. Felly taniodd ei gar unwaith eto. T-t-t-t-rym! A gyrru i ffwrdd mor gyflym ag y gallai. Toc! Daeth y plentyn at drên bychan. Beth am ras at yr orsaf, holodd y plentyn. Ond roedd y trên yn rhy flinedig. Amser gorffwys, nid amser gyrru yw'r nos, meddai'r trên. Rydw i am fynd nôl i'r sied drenau, fel y dyletithau wneud, ond i ffwrdd ar plentyn ar hyd y ffordd. T-t-t-t-rym, nes y daeth at griw o gerddorion. Beth am gael parti a dansio drwy'r nos, meddai'r plentyn. Ond roedd y cerddorion yn rhy gysglyd. Rydyn ni'n flynedig iawn, meddent. Ond, os roed i reid adref i ni, mi ganwn ni hwyangerdd i ti. Edrychodd y plentyn ar y lleuad. Beth am wledd ganol nos, holodd. Mae hi'n amser gwely, ochneidiodd y lleuad yn flinedig. Ac fe geodd hyd yn oed y lleuad ei lygaid a chysgu. Felly, bu'n rhaid i'r plentyn wythio'i gar drwy'r tywyllwch. Roedd yn waith caled. Yn fuan iawn, eithai mor bell ag y gallai, a safodd yn stond ar ei ben ei hun bach, yng nghanol y byd a oedd yn cysgu o'i gwmpas. Ond roedd yna rhywun arall nad oedd yn cysgu, rhywun a oedd yn chwilio am y plentyn. A daeth yn nes, ac yn nes, ac yn nes fesil cam. Rhywun a oedd wedi blin o'n lan, ond na allai gysgu nes bod y plentyn wedi cysgu. Mam, a rhoddodd y plentyn fwythau mawr iddi. Cododd y fam y plentyn ar un fraich a gwthio'r car ar llall. Roedd hi'n fam gref iawn. A'i cario a'i gwthio yr holl ffordd adref. Amser gwely, holodd y plentyn cysglyd. Nac ydi, sibrydodd y fam. Roedd e ti am aros ar dy draed drwy'r nos, cofio? Meddai'r plentyn rhwng cwsg ac effro. O'r gorau te, meddai mam. Nos da.
Ond dyna ni, blant. Dyna ddiwedd y stori. Dwi'n gobeithio eich bod chi gyd wedi mwynhau ac eich bod chi gyd yn cadw'n ddiogel. Hwyl am y tro!